Les souffrances ont ce goût étrange d'éternité suspendue au bord des lèvres, comme un mot qu'on n'ose pas dire de peur qu'il devienne vrai. La douleur frappe, elle éclate, elle brûle tout sur son passage. Comme un éclair venu fracasser la nuit, elle est immédiate, injuste, presque animale dans sa violence. Mais la souffrance, elle apprend à respirer avec nous. Elle s'installe dans nos gestes, dans la façon qu'on a de regarder le monde sans vraiment le voir, dans ces sourires qu'on fabrique avec des morceaux de courage et des restes de dignité. Elle devient une présence, presque une compagne, parfois même la seule qui ne nous abandonne pas. Il y a des matins où le cœur est si lourd qu'on se demande comment le corps accepte encore de se lever, des nuits où chaque souvenir revient comme une lame lente qui ne cherche pas à tuer, juste à rappeler ce qu'on a été, rappeler ce qu'on a perdu, rappeler ce qu'on ne sera plus jamais. Et pourtant, dans cette lente descente, dans cet effondrement silencieux, il y a une vérité que personne n'ose regarder en face. On ne souffre jamais pour rien, on souffre parce qu'on a aimé. Au-delà du raisonnable, au-delà du possible, au-delà même de soi. On souffre parce qu'on a cru que certaines mains ne lâcheraient jamais, que certaines voix resteraient, que certains toujours étaient faits pour durer. Alors oui, la souffrance est belle, elle est belle comme une cicatrice qu'on cache mais qu'on touche encore du bout des doigts pour vérifier qu'elle est toujours là. Elle est belle comme un amour brisé qui refuse de mourir complètement, qui survit dans les détails, dans une odeur, dans une chanson, dans un prénom qu'on n'arrive plus à prononcer sans trembler. Elle est belle parce qu'elle est preuve qu'on n'était pas vide, preuve qu'on a vibré, qu'on a donné, qu'on s'est abandonné sans calcul. La douleur détruit, la souffrance transforme. Elle nous rend plus vastes, plus profonds, plus capables de comprendre les silences des autres, de reconnaître la tristesse derrière un regard calme, de tendre la main sans poser de questions. Elle nous apprend la fragilité, la vraie, celle qui n'est pas faiblesse mais lucidité. Et parfois, au milieu de tout ça, au cœur même de la fatigue, il y a une lumière infime, presque invisible, presque ridicule, mais elle est là. C'est la capacité d'aimer encore malgré tout, après tout, parce que ceux qui n'ont jamais souffert ne savent pas aimer sans réserve. Ils protègent, ils mesurent, ils calculent, mais ceux qui ont souffert, eux, ils savent que tout peut disparaître, que tout peut s'effondrer, que chaque instant est fragile comme du verre entre les mains. Alors ils aiment plus fort, plus vrai, sans garantie, sans retour. Et c'est là, peut-être, que réside la beauté la plus violente de la souffrance. Elle fait de nous des êtres capables de continuer, alors même qu'on est brisé. Des êtres capables de sourire avec des morceaux de cœur recollés. Des êtres capables de dire je t'aime en sachant très bien que ça peut tout détruire encore. Alors non, la souffrance n'est pas seulement belle, elle est nécessaire, elle est le prix terrible de tout ce qui a compté, de tout ce qui comptera encore. Et si elle nous fait pleurer, si elle nous plie, si elle nous vide parfois de nous-mêmes, elle nous rappelle aussi que nous sommes vivants, désespérément, magnifiquement, irrémédiablement vivants. Vivants.